Yang begitu aja pantat burik, boro-boro bagi adek. Di bang kambing itu mah jual aja minta semuanya sama dia. Katanya bulan suci, bulan penuh berkah. Mana yang bagi? Alhamdulillah, gua ada yang ngasih unjuk. Inang, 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 inang. Ininya makan nolong gua nih. Ayo Rokaya, dah. Buset, berat banget. Rokaya, nasib lu yang bisa nulungin gua cuma lu. Mulai sekarang lu berpisah, nasib lu bakal bolong. Nggak apa-apa kan? Soalnya si Romi asa datang kemari bagi. Si Edo apa lagi? Masa iya nih? Ngetoknya pakai apa ya? Nah, emang ada aja orang yang nunjukin. Ini bakal nyenangin gua nih. Rokaya, selamat bolong ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ntar kalau abang gua nanyain, Buluk, baju lu baru lebaran, duit dari mana lu? Bingung lagi gua dah. Bang, saya boleh dibagi THR dari Cici. Emang akal ketemu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ada cekcoknya, Pak. Alhamdulillah, ada yang merah. Ini sih lebih beli baju, lebih beli celana ini. Kalau perlu gue beli dasi, gue nampang rumah Rokaya. Dia jengiler ngeliat gue. Dia baru kenal Gonjales kali. Lihat, Gonjales bajunya baru, celananya baru. Ini recehan mulu. Ini sih nggak gue hitung dah. Gue kantongin aja. 1 juta lebih. Alhamdulillah. Celengan yang tadinya gua harap-harap berhasil.